Bon nochi. Kon nos ta pasando den e siman aki? Dushi? El a habri bon, kana bon, sega mitar bon. Nos tin Ablief? Sienta bon nos hasié bon, den nòmber di Hesus. E promé kantika ku nos ta bai kanta awe nochi den bo himnario e ta kantika 551. Tin ola i tempestat den bo bida? Sabi ku Hesus ta bo piloto. Kantika 551. Kristu ta mi piloto den laman i tempestat. 551 den bo himnario. Nos tur huntu. Kristu mi piloto ta den laman i tempestat, Ola brabu mi golet ta serka di naufragá, Ma si bo ta guia nos, pronto nos lo regalá. Bientu duru, bientu duru di orkan ta supla ku tur furor, ma tur bientu ta tende e mandato di Señor, di tur olanan Señor. Guia mi piloto fiel. Ora nos ta serka ya. Ora nos ta serka ya. Na e playa celestial. Den bo brasa sosega. Tende un bos na mi bisa. Ai nos panta pa laman. Bo piloto fiel mi ta. Dios ta bisa nos no spanta pa laman, paso e ta nos piloto. Loke mas mi ta gusta di bisa, tur bientu ta tende e mandato di Señor. Keme nos no mester preocupa, ta berdad? Cantica 610, seis uno sero, Cristiannan lanta, ta Señor ta manda. Bisti bo helmo, escudo, asina nos tur ta cla salbá. Seis uno sero. Nos tur. Cristiannan lanta, ta Señor ta manda, cu helmo y escudo y salba tur cla. Pa kontra ku e tentador sin temor, para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda, para bo kla. I ku Hesus triunfá. Kousa den Señor ku vigor defendé, wak semper ku zelo pa bo alab'é. Na unda e manda bo bai ku tur fervor, Para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda. Para bo kla, i ku Hesus triunfá. Sigui padilanti, Hesus ta ku bo. Ku grasia l'e sostené fuerte su tou. Su amor ta un fuente kalmando dolor. Para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda. Para bo kla i ku Hesus triunfá. Para kla. Asina nos a triunfá ku Kristu Hesus. Nos último kantika, 428. Kuater, dos, ocho. Den e mundu felis, sigur nos lo topa den su kayanan. Ki bo ta bisa? Kuater, dos, ocho. Nos tur. Tin un dushi lugar mas aya, i pa fe nos por mira el e kla, i nos Tata ta spera aya, preparando un dushi lugar den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan, den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan, nos lo kanta n'e dushi lugar, e kantika mas dushi pa nos. I nos kurpa lo no marchitá. Ei pa semper lo nos alabá. Den e mundu felis, den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan, na nos Tata i tur su bondat. Ei pa semper lo nos adorá, na e krus el a wòrdu matá, pa piká di nos tur ki amor. Den. Den e mundu felis nos lo topa den su kayanan. Den e mundu felis nos lo topa den su kayanan. Ku Dios por yuda nos ku asina nos por yega pa nos por mira e dia aki. Ok, Dios bendiciona bo. Nos ta bay canta e cantica uno, cinco, nuebe. E cantica aki tin cu hiba bo Calvario, caminda Jesus a derama su sanger pa cada un di nos. Cantica uno, cinco, nuebe. Riba seri Calvario tabatin un cruz. Nos ta corda e cantica aki? Uno, cinco, nuebe. Unu, sinku, nuebe. Nos tur huntu. Riba seri Calvario tabatini un cruz, emblema di afrente y dolor. Mi ta stima e cruz. Mi ta stima e cruz, si caminda Jesus pa henter mundo a ser condena. O pa semper mi stima e cruz, o pa semper mi stima e cruz. Y su triunfo lo mi alaba. I un dia na lugar di un cruz, un corona na mi ta duna. Maske mundu ta ninga e cruz di Jesus, E tin hopi atraccion pa mi. Tabata riba e cruz, tabata riba e cruz. Salba mi di kondenashon. O pa semper mi stima e krus, i su triunfo lo mi alabá. I un dia na lugar di un krus, un korona na mi ta duna. Na e krus bieu mancha, semper fiel lo mi ta, su bergwensanan lo mi karga. L'e hiba mi un dia, l'e hiba mi un dia na mi hogar celestial, ei su gloria lo mi contempla. O pa semper mi stima e cruz, i su triunfo lo mi alaba. I un dia na lugar di un cruz, un corona na mi ta duna. Laga nos baha nos cabesnan. Nos Tata cu ta na shel, awe nochi nos ta gradecido con Bo a muri na e cruz pa cada un di nos, o Señor. Manera e cantica ta bisa, o Señor, cu riba e sel i Calvario tabata tin un cruz caminda Abo a muri pa ami i tur su condenacion. Danki pa esaki, o Señor, nos a sigui gradici Bo tur dia di nobo pa esaki, pasobra pa medio di esaki nos por wòrdu salbá, i pa medio di esaki nos por mira Bo cara a cara ora cu Bo bolbe. Danki pa bai na e krus pa nos, o Señor. I danki tur dia ku nos por kontemplá esaki, nos por sigui biba segun ta Bo santu i divino boluntat. Hala nos serka Bo, tene nos serka Bo. Laga nos sigui kòrda esaki tur dia di nobo i prepará nos mes, yuda otronan tambe, pa ora ku Bo bini nos por bai biba ku Bo pa tur pero tur eternidat. Keda ku nos awe nochi, prepará nos kurason pa Bo palabra. Nos a gradisí Bo den nòmber di Hesus. Rumannan, bon nochi. Bon bini den kas di Dios meimei di siman. Kaminda nos bin pa buska forsa pa nos por sigui dilanti te ora ku nos por topa ku nos Señor Hesus riba nubenan di shelu. Awe nochi ta un privilegio pa nos di por kompartí e palabra di Dios ku bosonan. Pasobra nos sabi ku den e palabra di Dios tin forsa. Pero promé ku nos bai den e palabra, mi ke djis duna algun anunsionan. Nos ke kòrda rumannan riba nos servisio di Sabat awor, manera semper, pa nos hasi nos preparashonnan pa asina nos por risibí bendishon tras di bendishon. Dia 22 di febrüari lo bai tin un reunion atministrativo i ta spera tur miembro aki na iglesia pa nos tin informashon tokante kon e situashon di iglesia ta den tur Área, asina nos ta na altura kon e iglesia ta funshoná, ku esaki por stimulá nos pa nos por keda konfia den Dios i sigui dilanti. Tambe nos lo bai tin un siman di Hogar di Famia ku lo ta di 11 pa 18 di febrüari. Laga nos hasi nos preparashonnan pa nos por bai tei durante e siman ei. Pero e bai ta solamente e dianan di servisio, dia 11 ku dia 15 ku dia 18 lo bai ta e siman di Hogar i Famia. Ku Dios benshoná nos i ku nos ta hasi nos preparashonnan pa nos por ta kla, yená, ekipá pa traha pa Señor i finalmente kontribuí den terminá e obra di Dios riba kara di tera. Nos ta banda e Palabra di Dios. Tin algu ku semper mi a stress hopi riba dje, anto e ta hopi importante pa nos tene kuenta ku esaki. Kaminda dos o tres reuní den nòmber di Hesus, einan Hesus lo ta. Tin orashonnan den públiko, kaminda nos hopi ta bini huntu pa kongregá pa hasi orashon. Pero tambe tin momentu ku nos ta hasi orashon den privá. Anto spiritu di profesia ta bisa bo ki poder tin den orashon privá. E ta bisa no ku e orashonnan di dos dos ta malu, tur orashonnan ta bon. Pero mi ke pa nos para ketu awenochi ki poder tin den orashon privá. Anto den pasado ta tin hòmbernan ku hasi esei, anto tambe e propio Hesus mes tambe hasi el'e. Mi ke invitá bo pa abri bo Beibel huntu ku mi den e bukinan di Génesis. kapítulo 32. Génesis kapítulo 32. Génesis kapítulo 32 e ta konta nos di Jakòb despues ku el a sera kabes huntu ku su mama pa nan a gaña su tata Isak ku ta e ta Esou i ku tur e konsekuensianan ku esaki a trese kuné. Anto el a haña den situashon basta ferfelu kaminda e por hasi nada otro sino buska un enkuentro ku Dios pa e por sali for di e problema aki. Pasobra Jakòb mester a enkontrá bèk ku Esou pa e drecha lokual ku el a ku el a daña. I el a bai pa enkontrá kuné tambe. Pero el a bin realisá ku esaki lo no por ta posibel si Dios no bai kuné. Kuantu bes nos ta haña nos den situashonnan ku nos tin ku enfrentá, anto nos ta buska tur manera kon pa nos solushon'é. Anto kasi nos ta lubidá di orashon. Pero danki ku nos ta e pueblo di orashon ku nos sabi di buska Dios den momentonan ferfelu. E ta bisa nos den Génesis 32, vèrsikulo 22. Génesis kapítulo 32, vèrsikulo 22. E ta bisa, Jakòb ta lucha ku Dios. Awor e mes anochi ei, el a lanta i a tuma su dos esposanan, su dos kriánan i su diesun yunan i a krusa e vado di Yabòk. El a tuma nan manda nan na e otro banda di e roi, i tur loke ku e tabatin el a manda na e otro banda. E ora ei Jakòb so a keda, ke para ketu kinan. Jakòb tabatin tur su famianan huntu kuné. Pero dado momento el a sinti e nesesidat ku e mester bai manera nan ta bisa a solas kon Dios. Anto el a manda tur na e otro un banda di e roi pa asina e por a keda su so pa e por a papia ku Dios. Hopi bes ta wòrdu bisa ku ora nos ta hasi orashon den públiko òf duru, bèrdat ta ku hende ta tende, ku asta e enemigu mes ta tende. Anto, lo bo triunfá, pa medio di fe, lo bo triunfá, lo bo logra loke bo ke. Pero e enemigu hopi bes e ta bende trabas den bo kaminda, i e ta hasi bo situashon difísil ku dado momento ta parse ku bo orashon no a wòrdu skuchá. Pero Beibel ta bisa bo esun ku perseverá den orashon lo e mira resultado. Anto, ki Jakòb a hasi? Den e kaso ei, el a bai su so ku Dios. I e ta bisa, Un hòmber a lucha kuné te ora dia a abri, i ora ku el a mira ku e no tabata por a vense Jakòb, el a mishi ku skanir di su heup, asta e skanir di Jakòb su heup a sali for di lugá ora ku e tabata lucha kuné. E ora ei el a bisa, Laga mi bai, pasobra dia ta bai abri. Asta e hòmber a bisa Jakòb. Ma Jakòb a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. Orashon den privá. Bo sa kuantu poder tin den orashon privá? Ora bo resa bo so ku Dios, niun hende no ta sa nèt nèt nada kiko bo ta pasando aden. Tin bia bo por konta un hende pa hende kurashá bo, pa hende hasi orashon pa bo, pero tin kosnan ku ta abo so ku Dios tin ku sa, ku niun hende no sa. Pasobra sabe esaki ku enemigu e ta purba lesa tur manera pa e sa kiko tin den bo mente. Pero e no por logra esei, solamente Dios sa. Si bo djis papia e sa, e ta traha riba bo. Ta wòrdu bisá ku asta ora bo fluister un tiki asin'aki, e enemigu por sa kiko bo ta bai, kiko tin den den bo mente. Mi ta kòrda hopi aña pasá, mi tabata sintá den Punda, anto promé ku mi a aseptá e evangelio, anto tabatin dos mucha sintá nèt na rant dilanti di Wilhelminaplein, anto Mi tabata wak konvoi pa bai kas, anto nan tabata sintá ta kòmbersá, anto segun mi ta wak nan asina aki, anto esun a bira bisa e otro algu. Anto nan a wak den mi direkshon. Anto mesora m'a sa kiko nan a bisa. Pasobra m'a mira nan, ora nan a papia, m'a sa kiko nan a bisa. Interesante, no? Anto e kos di enemigu tambe ta hasi ku nos. Daarmee nos tin ku wak kiko nos ta papia, kiko ta nos deseonan, kiko ta nos nesesidatnan. So e ta traha riba e kos ei pa kibra bo, pa deskurashá bo, pa bo no hasi orashon i pa bo pèrdè fe den Dios mes. Bo bisa, Ai, Dios, Dios no ta skucha. Anto tabata nesesario den kaso di Jakòb pa el a bai su so ku Dios. E ta bisa, el a pone Tur su famianan un banda. Hopi kos tin den nos bida ku ta stroba nos. Abo sa ki ta stroba bo, ami sa ki ta stroba mi. Tin kosnan ku nos mester kita un banda kompletamente pa nos bai nos so ku Dios. Tin bia por ta bo kamer ta un tiki ups and downs, tin bia tin kos den bo kaminda bo tin ku bai para kita nan. No laga nada dje kos ta ki stroba bo atenshon ora bo ta bai den bo enkuentro ku Dios. I asta Jakòb a bai su so ku Dios, i finalmente Jakòb a vense. I el a bisa Jakòb asin'akí, Kon ta bo nòmber? El a bisa, Jakòb. I el a bisa, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas, sino Israel, so bo a lucha ku Dios i ku hende, i bo a vense. Ki e ke men lucha ku Dios i ku hende? El a logra, no ku el a konvensé Dios, pero el a perseverá, el a agradá Dios ku el a perseverá den den orashon i ku hende. Anto ku hende ta esaki. Ta ora ku el a bai pa enkuentro ku Esou, el a enkontrá ku Esou. Pero ora ku el a mira Esou ta bini ku trupa di kabai ku hendenan, el a haña miedu. So el a pensa, Hesus sei, ta ki ta bai pasa awor? Ainda ta tin un tiki problema ku ki Jakòb, ki Esou ta bai hasi el'e. Pero nan a logra yega serka otro i nan a brasa otro, i nan a rekonsiliá ku otro. Esaki ta nifiká ku el a mira resultado di e petishon ku el a hasi na Dios den privá. Kuantu importante ta, rumannan, pa nos pasa tempu ku Dios den orashon. Na kas, por ta promé ku bai trabou mente trempan, manera hopi ruman ta papia ku tin biaha nan ta lanta tres or di mardugá, nan ta hasi orashon. Lanta marka sea tres of kuater or, lanta, pasa tempu ku Dios den bo orashon. No laga nada stroba bo. Si ta kasá bo, ta bo kasá tambe ke lanta e ora ei, bo ta hasi orashon, pero hasi el den privá, sekreto sekreto, entre bo ku Dios. Dios no mester sa mes kiko bo ta bisa Dios. Si bo ke bo ta bisa Dios kuantu piká bo a hasi den pasado, bisa Dios kiko bo tin mester, bisa Dios tur bo kosnan. De echo, ta bon pa mi bisa esaki. Manera mi a yega bisa un bia, un ta tur hende bo tin ku bisa tur kos, i un ta tur kos bo tin ku bisa hende. I Dios ta e úniko ku bo bisa Dios delaster kos. Pasobra si bo keda sin bisa Dios, Dios ta sa tòg. So, Dios konosé nos pensamentunan. Dios sa ki ta biba den nos kurason. Dios sa ki ta nos deseonan, nos nesesidatnan. Ounke tin bia nos tin deseonan egoista, nos tin nesesidatnan prioridadesnan, pero Dios ta mira nos nesesidat i E ta duna nos loke nos mester i no loke nos ke. Ken ta bon pa bo bisa Dios ke bo ke sí, pero Dios ta duna bo loke E ta mira ku bo tin mester. Ki un bon Dios nos ta sirbi, rumannan! I asina Jakòb a vense pasobra e ku Esou a rekonsiliá. Resultado di orashon den privá. Papiando tokante di Hesus, bira ku mi den bukinan di Mateo kapítulo dieskuater. Mateo kapítulo dieskuater. Testament Nobo. Mateo kapítulo dieskuater, vèrs bintidos en adelante. Mateo capítulo dieskuater, versículo bintidos en adelante. I e ta bisa, papiando tokante di Hesus, I mesora Hesus a manda e disipelnan bai den e boto i bai su dilanti na e otro banda, miéntras ku e tabata manda e multitutnan bai. I despues ku el a manda e multitutnan bai, e so a subi bai riba seru pa hasi orashon. I repará bon, mesun kos ku Jakòb a hasi, Hesus tambe a hasi. El a manda e otro esnan na otro un banda. El a kita tur lokual ku ta tin pone na e otro un banda. Keme Hesus tambe ta tin kosnan ku e mester a kita un banda. So, ora bo ta bai serka Dios rumannan, nada, pero nada no mag stroba bo, a ménos ku bo bai hasi orashon un hende huntu ku bo. Pero tin tin momentunan ku ta nesesario pa bo ta bo so, bo so, bo so ku Dios. Tin un asina kos ku yama, promé ku mi sigui, Bentana di Johari. Ta kere manda mester yega tende di dje. Bentana di Johari ta un kuadro virkant, anto tin kuater hòki den dje. Anto un di nan ta loke ku Dios so sa di bo, un di otronan ta loke ku abo sa di bo, pero hende sa di bo, anto bo no sa ku hende sa di bo. Rumannan keda ketu. Un dje hòkinan, lokual ku hende sa di bo, ku bo ku hende ku bo no sa ku hende sa di bo, un di nan ku ta solamente Dios sa, i un di nan ku hende ku abo ku tur sa di bo. Anto un di nan ta lokual ku abo ku Dios so sa. Anto Hesus mester a bai den orashon serka su Tata e mes tambe. E ta bisa nos ku ora Hesus a bai hasi orashon su so ku el a manda tur hendenan bai, el a pasa henter anochi den orashon. E ta bisa i ora nochi a sera e tabata su so ayanan. El a keda resa te den mardugá-nai. Lo bo bisa asina ki orashon muchu largu ta bon? Ta wòrdu bisa ku den públiko. orashon mester ta kòrtiku, kort en bòndig. Anto ora bo ta bai den bo so ku Dios, bo por hasi e orashon kon largu ku bo ke na rudia. So hopi bes nos orashonnan den públiko, ora nos ta na rudia tin bia tiende ta kansa òf nan ta kansa di para riba pia òf di na rudia. Anto den e kaso aki ta nesesario ku ora bo ta hasi orashon den públiko pa e por ta kòrtiku. Pero ora bo ta na rudia bo so ku Dios, take your time, take it longer, manera nan ta bisa na ingles, papia ku Dios. Resultado di Hesus su orashon tabata ta, despues e mester a skohe hendenan pa a bai hiba su palabra. Despues ku el a kaba di hasi orashon, el a bini, el a skohe, el a yama hopi hende a bini su lanti riba e seru, anto fo'i nan el a skohe diesdos hòmber pa a bai prediká e palabra, kual tabata e diesdos disipelnan. Interesante e ta ku ora el a yama hopi, pa despues e skohe diesdos, ta nifiká E mester a puntra su tata kiko e hasi kon e hasi e kosi. Si e ke e por a manda 92 mes, so el a skohe un kaminda 70 hende tambe. Un kaminda el a skohe die 12. Bo tel nan op ta 92. Ainda ta tin mas tantu hende mas ainda ku por a bai hasi trabou pa Hesus. Pero tabata nesesario pa el a selektá hendenan pa e por a skohe for di nan solamente 12. Esei tabata resultado di Hesus su orashon den privá. I awe es yamada ta bini na nos tambe pa ora ku nos ta hasi orashon, rumannan, bai den privá bo ku Dios. Por ta bo ta tin un un asina yama bottleneck, un problema ku bo tin mester di solushon p'e. Bo no ta saliendo for di dje. Ta hasi un basta ferfelu. Puntra Dios, bisa Dios yuda bo. Anto Dios nunka ta laga di yuda bo. Semper Dios ta pará kla pa yuda kada un di nos. Tuma tempu pa papia ku Dios, pasobra Dios ta kla semper pa yuda nos. Meskos ku den tempu di Gideon tambe, ku ora e mester a bai guera, e tatin 32.000 hòmber pa e bai guera kuné. Tambe e hòmber aki a bai den orashon privá. El a papia ku Dios, Dios a bai kantidat di 32.000 te na treshen hende. Dios semper sa mihó. Ta p'esei tin kosnan ta nesesario, rumannan, pa nos pasa tempu ku Dios. Ta spera ku ora nos bai kas, ora nos bai drumi nochi, Dios lo bai lanta bo den mardugá. Suma ami hopi bes Dios ta lanta mi den mardugá, tin bia mi ta bringa bringa mi ta sigui drumi, mi ta lanta te banda di sinku ora mi ta hasi orashon, pero tin bia e ora di tres ora ei, ku mi a tende basta ruman ta bisa hopi bia nan ta lanta tres or, mi tambe ta bai por bel e bia aki. Pasobra mi sa ke ta duna resultado. I na e momentonan aki nos ta ban na rudia, nos kada unu, kòrtiku esei no mester ta largu, anto nos ta ban papia ku Dios den privá. Laga nos rudia, esun ku por, esun ku no por, pero nos ta bani privá papia ku nos Señor. Amen. Nos ta terminá ku e versíkulo for di buki di Ezekiel, perdon, Jeremias, kapítulo 33. Jeremias kapítulo 33, versíkulo 3. Dios ta bisa, Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Dios ta invitá nos rumannan pa nos sklama na dje. Ora nos bai na rudia den privá, sklama na Dios. Papia kuné. E mes ta e mes ta bisa bo kinan, Sklama na mi, es desir, bin seka mi, bin hasi orashon ku mi, bin papia ku mi. Mi ta ei semper pa skucha boso i tambe pa kontestá boso. Pasobra Dios yunan, nunka Dios ta laga nos na kaya. Nunka mi a mira un hustu desampará, e Palabra di Dios ta bisa. Anto ora nos bin seka Dios, Dios ta kla pa kontestá. Si el a kontestá orashon di Jakòb, Si el a kontestá Hesus, si el a kontestá Gideon, si el a kontestá tur e siervonan den Beibel aki, kual ora bo tin tempu bo les'el, bo ta mira e ta kapas di kontestá di ami i abo tambe. Loke nos tin ku hasi ta bini serka Dios den orashon, papia kuné, sera un sera un kombenio ku Dios, tin un bon relashon ku Dios, agradá Dios den nos manera di biba. Nos manera di kana, nos manera di di trata ku otro, nos manera di trata ku Dios mes tambe, nos nos manera di trata ku e kosnan di Dios tambe. Biba pa agradá Dios. Anto mi ta garantisá bo, Dios lo skucha bo orashon. I no solamente skucha, lo e kontest'el tambe. Dios bendiciona nos anochi rumannan cu e bunita palabranan aki y pa nos termina mi ke pa nos ban canta himno numero 569 No laga mi dushi tata tende mi oracion mientras na bo mi ta roga no pasa mi bay himno numero 569. Laga nos lanta para. Nos tur huntu. No laga mi dushi tata tende mi orashon. Mientras na bo mi ta roga, no pasa mi bai. Cristo, Cristo, tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Guia mi semper na bo trono, na mi dushi pas. Na rudia bo dilanti, yuda mi Señor. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Mi ta confia den bo gracia, mi ta busca bo. Cura awor tur mi malesa, salba mi o Señor. Cristo, Cristo, tende mi oracion, Mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Bo ta fuente di consuelo, mas cu bida ei ta. Ken lo mi tin na mi lado? Ken mas solo bo? Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga. Ay no pasa bai. Mi kier pidi hermana Solange ke por a termina nos ku un palabra di orashon. Laga nos resa. Di Jesus ku su manda danki Señor, duna nos e bunita nochi atrobe i ba bishita bo kas tambe Señor, tambe nos por ta contento ku nos Señor pa nos conosa su corazon mas aun priva Señor, nos ta abri nos corazon na bo i confia ku mas i mas e dia grandi ta cerca. Bendiciona tur nos rumannan presente, esnan ku nos no a yega, ku keda duna ku bo bendicion kaminda nan ta esnan Señor Jesus. Di rumannan ku ta malu nos ta pidi manda kurason bunita nan, si pa bo ta nan konsuelo. Keda ku nos pa restu di anochi aki kompañá nos ku nos tur den nos hogar. Sano i salvo den dushi.